qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Dalam riwayat wa muslimah, muslim kan untuk laki-laki, muslimah perempuan. Jadi semuaan mukallaf baik laki ataupun perempuan wajib menuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ia padanya, pada jalan itu, ilman akan ilmu. Jadi inya berjalan tujuannya hendak menuntut ilmu. Nah, napa balasannya? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya mempermudah oleh Allah baginya akan suatu jalan kepada surga. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. النفقة طلع النفقة الواجبة، النفقة الواجبة بالnikah. Kita membahas tentang bab yang sangat penting, yang mana ini adalah berhubungan dengan keseharian kita, yaitu nafkah. Dan semalam nafkah yaitu makanan yang wajib yang diberikan untuk istri atau orang tua, bagi anak mengongkosi orang tuanya, atau sebaliknya orang tua mengongkosi anaknya, atau yang diberikan kepada mamluk atau budak. Ini kan ada lagi budak lah. Lebih umum daripada budak, yaitu binatang. Nah, maka nafkah wajib dengan 3 sebab, yaitu sebab pernikahan. Apabila seorang menikah, maka mulai detik ia menikah itu wajib mengongkosi istrinya. Kemudian dengan sebab qorobah keluarga, dalam hal ini orang tua mengongkosi anak atau anak mengongkosi orang tua. Kemudian sebab yang ketiga yaitu milik. Di saat seseorang memiliki budak atau hewan, orang bisa onta, bisa kambing, bisa sapi, wajib inya mengongkosi binatang ternak inya. Ada boleh inya bisa binatang kan diongkosinya. Nah, karena sebab inya memiliki binatang, maka wajib inya mengongkosi. Inilah 3 sebab wajib nafkah. An-nafaqatul wajibatu bin nikah. Nah, sekarang kita menyambungi apa yang sudah kita baca semalam. Nafkah yang wajib dengan sebab nikah. Untuk siapa? Nah, Yazidin an-nafaqatul wajibatu bin nikahi lizaujah.
Bermula nafkah yang wajib dengan sebab nikah bagi istri, ya kan? Al-mumakkinah ala zaujil al-mumakkinah, yang menyerahkan dirinya. Dengan inya menawarkan dirinya atas suaminya. Jadi jernang bini ulun berserah diri lawan pian. Nah, sama ada inya ada di wadah lakinya atau inya berada di tempat lain. Kalau inya ada di tempat lain, makanya bisa mengirimkan pesan bahwasanya inya telah menyerahkan dirinya kepada suaminya. Nah, maka istri yang berserah diri kepada suaminya itu wajib dinafkahi. Artinya keluar daripada nang berserah diri, yaitu istri nang nusyuz durhaka lawan suaminya, membantah lawan suami, maka gugur nafkah wajib untuk si istri. Ya, sidin al-mumakkinah. Nah. Amma ghairul mumakkinah wa hiya nasyizah fala nafaqata laha, di bawah ta'liq. Adapun yang tidak berserah diri, yaitu perempuan yang nusyuz nang durhaka, fala nafaqata laha, maka tidak ada nafkah untuknya. Nah, jadi nafkah bini begiringan lawan taat, inya lawan laki. Mentaat lawan laki, yakah wajib laki mengongkosi bini. Men bini membangkang kada mau taat lawan laki, maka gugurlah kewajiban nafkah. Atas siapa wajib nafkah ini? Nah, ala zaujil musir, atas suami yang mampu. Muddani laha, 2 mud untuknya. Jadi sehari jatah bini nafkahnya, amunnya lakinya termasuk golongan orang yang mampu, wajib memberi 2 mud sehari. Semut itu ya kah kurang daripada selitar, mungkin 0,80 liter, 85 liter, segituan lah. Kada sampai seliter kok. Anggap sampai akan seliter, ya kan, maka 2 mud itu berapa? 2 liter. Tapi kurang daripada 2 liter. Ya mungkin ya 1,8 liter, ya 1,8 liter. Kurang lebih. Ini termasuk binian yang gancang juga. Ini diberi makannya sampai 2 mud sehari lah. Parak 2 liter sehari makan. Seliter aja kau makan orang 5 ba 6. Ini 2 liter solon cuma ada be. Luar biasa. Nah, lamun seandainya inya bisi khaddam, bisi pembantu. Inya mintu jar dalam fikih nih, seandainya orang tak kawin lalu orang sugih, kemudian bininya ini patuh bisi pembantu, wajib nang laki menyediakan pembantu. Jadi yang mencari bini nang sugih, ya kah banyak nafkahnya sedikit. Jadi bagi bini 2 mud sehari, nang gasan laki nang mampu nih. Nah, kemudian pembantu bini beristilah pulang wajib diongkosi berapa? Wa muddun wa thuluth, 1/3 mud. 1 tambahi 1/3 mud li khadimiha, bagi pembantunya. Allah. Nah, tentu tadi atas laki-laki yang dianggap mampu. Laki-laki yang seperti apa yang dianggap mampu, yang berkecukupan ini, yaitu man indahu ma yakfihi baqiyatul umuril ghalib, yaitu orang yang mempunyai sesuatu yang mencukupinya di sisa usia kebiasaan orang, kebanyakan orang. Seandainya orang umat Nabi antara 60 sampai 70 tahun, nah, inya kawin umur 30 tahun, berarti
laki nang dianggap mampu ini orang nang bisi sesuatu nang mencukupinya sampai usia 60 tahun hanya dianggap mampu ya. Wazada alaihi muddan dan lebih atasnya 2 mud. Nah tapi apakah ini harus bisi duit antangan sampai umur misalnya umur kebanyakan orang ya kada ya inya bisi aset gen aset tadi kawan menghidupinya sampai usia inya pensiun misalnya umur ghalib umur kebanyakan orang cukup sudah dianggap mampu ya kamunya kriterianya harus ada bisi cash duit sampai umur 60 tahun ya seberatan orang ya orang kada mampu jadinya. Nah, maka di sini ya kah anu zaujil musir ini laki nang mampu yaitu orang nang bisi kecukupan nang mencukupinya sampai usia kebanyakan orang baik berupa cash ataupun aset. Nah kalau seandainya kada ada bisi apa sesuatu yang mencukupi usia kebiasaan orang kebanyakan orang atau ada cuma pas kada berlebihan maka orang itu dianggap tidak mampu. Ada berlebihan tapi kada sampai 2 mud maka dianggap golongan menengah. Nah, jadi patokannya orang dianggap mampu atau kada mun bisi ya harta nang sampai usia kebanyakan orang. Nah, itu tadi amun laki nang mampu saitu napa anu napakohnya gasan bini 2 mud. Tadi kurang sedikit pada 2 liter. Wa 'alal mutawassit dan atas golongan menengah di orang ini kada dianggap mampu tapi termasuk menengah muddun wa nisfun laha 1,5 mud untuknya dalam sehari 1,5 mud amun seandainya bisi khaddam bisi pembantu wa muddun dan 1 mud li khadimiha untuk pembantunya. Ini golongan menengah. Wa 'alal mu'siri wa man bihi riqun dan atas orang yang tidak mampu wa man bihi riqun dan budak muddun laha wa muddun li khadimiha. Nah, semut untuknya untuk bini, semut untuk pembantunya. Ini sematnya tadi yang itu deh. Amunnya bini orang sugih tak biasa berpembantu wajib bagi laki mencarikan pembantu dan mengongkosi pembantunya ya kan itu tadi jangan tapi berpilih benar untuk mencari bini ya kah seorang tak tipe Nokia jangan mencari bini nang tipe iPhone rugi rugi makanya kitinya tuh bang gitu binian ngarannya orang patuh nyaman kada kawa di bawah nang artinya disesuaikan lawan kondisi kita punya golongan menengah cari nang menengah aja ya kah kecuali orang nang sugih tadi nang datang aku pondokannya memalar ilmu ikam aja wah lah tapi jarang pang itu gurunya jaga dede nang menawari gitulah nah, tapi ya itu biasanya orang kayak itu tan apa ditolongi oleh mintuhannya kada masalah umumnya seandainya seorang nang bakal hendak siap-siap nah itu tak repot jar amunnya bemut-mut gini kayak seorang bahari ya kalau mut-mut ganti pang lawan duit kalau kamu bininya riba ya kah membaca kitab misalnya oh jatah ulun sehari jar anu semut nito anggap seliter baras pemakan ulun biasanya nang 12.000 13.000 nama anu apa anu 13.000 seharinya seliternya baras nih untuk ambil duitnya aja nah berarti jatah baras saja berarti berapa tuh tak
13.000 kali sebulan 390, 12.000 berarti 360.000. Itu jatah baras saja. Kalau mau pang kada iwak, ada pulang iwaknya. Nemonnya bini nang perhitungan, nya paham mengaji dan bini ulun gede paham mengaji ya kah? Tahunya jatah sini pak. Ini jatah nang paling minimal. Jatah munnya seandainya sorong nih orang nang kada mampu. Amun seandainya orang nang mampu tadi seharinya 2 mut. Gandakannya, anggap misalnya 2 liter. Makanannya 12.000 seliternya, berarti jatah bini 24.000 sehari kali sebulan 30 hari ya kan. Nah 10 hari 240 kali sebulan 720.000. Maunya duitnya banyak tak ada masalah lah. Itu nang khusus orang nang mampu tuh deh. Orang nang kada mampu semut. Orang nang golongan menengah semut setengah. Tengah 2 liter baras, anggap tengah 2 liter baras sah. Nah itu tah. Disesuaikan lawan pamakan kampung inya, negeri inya. Itu di bawah tuh nomor 3 lah, ai min ghalibi quti mahalliha, daripada ya kebanyakan pamakan kampungnya. Orang di kampung situ makan apa? Tentu orang makan nasi. Nah berarti apa? Baras, semut baras. Seandainya orang di Arab situ makannya apa? Roti, berarti gandum. Nah, wadah kita sini ya baras. Punya sorong repot tadi untuk nong hitung-hitungan mut-mut gini, diulah ke rupiah. Nah mau juga asal bininya ridho. Lamun nang itu pang kami ini aja hidup bercampur aja lawan bini. Saapa nang ada di dapur digawinya, kada berepot-repot bini gini. Ya lah, duit diantangkannya, banunya nukar ayam, banu nukar nila, itu ayam pulang, itu nila pulang. Ya kan? Nah, nang kayak apa ini jar? Perlu kabi hitung-hitung nang kayak tadi semut setengah. Ajar ulama sebenarnya. Amun seandainya bini tak makan lau beimbay lawan kita, inya ridho aja cukup sudah. Itu wa idza akalat indahu 'alal 'adati kafa. Nah, apabila inya makan bersama suaminya atas kebiasaannya, adatnya. Mintu nang kayak wadah kita di Banjar kada ada orang mikir akan napako hari ini. Berapa semut sa kadanya. Yang penting kanyak. Terusnya di kampung wadah kita yang penting baras ada, duit ada, anak memasak, anak nukar iwak apa segala cukup aja sudah. Nah ini amannya kebiasaannya nang kayak ini cukup sudah aja sudah. Kafa in kana biridoha, jikalau adalah ia dengan ridhonya. Lamun bini ridho seadanya makan, nah cukup. Wahia rosyidah, dan ia orang yang rosyidah, pintar ya, bukan orang yang safih. Bukan lawan rosyid, yaitu safih, orang yang bodoh, tidak paham mengelola keuangan. Itu orang safih ngerti. Jadi istilah fikih ada rosyid, ada safih. Kalau rosyid paham mengelola keuangan, rosyid. Mun kada bisa, safih. Jadi amun seandainya bininya nih orangnya pintar, paham dalam masalah duit, ya kan? Nah lalu inya misalnya jarang laki kita sama-sama aja nang di dapur, kita makan semakan apa nang ada kita makan, akur inya cukup. Nah minta. Nah, wa yajibu alaihi daf'u habbin salim, dan wajib atasnya
menyerahkan biji nang napa yang kada cacat habbin salim, artinya biji-bijian seandainya napa tadi baras tadi cariakan nang kada bakutu napa segala macam habbin salim, ya kan? Amun seandainya gandum cariakan nang bagus, ada nang napa ada bercampur nang buruk lon napa segala macam. Nah, kemudian inya amunnya seandainya bininya orang nang makan roti, wajib inya maadonakannya. Wa alaihi tahnuhu. Wa ajnuhu, wajib atasnya maadonakannya. Biar inya biasa menggawi lawan sorongan. Wa in i'tadathu binafsiha, sekalipun ia terbiasa mengerjakan dengan sendirinya. Biar bini itu inya bisa aja memasak kayak wadah kita sini. Cuma sebenarnya kewajiban itu sampai amunnya seandainya nasi tak berarti membasuhkan barasnya, menanggarakannya kita no wajib nang laki. Nah, amun mintupang barasnya dijualnya ada juga si baras dijualnya barasnya. Berarti amunnya barasnya dijual kan berarti kan perlu lagi diadonakan ya kalau dimasakakan punya nasi. Sedangkan kewajiban maulahakan nasi tadi laki kelak. Nah, wajib bagi laki menggantiin apa biaya memasakakan nasi. Amunnya seandainya mau upah orang berapa, seandainya mau upah orang memasakakan nasi berapa biayanya, barinya duit lon bininya. Nah ini ikam jual panglah jar napakah ikam, jadi ini ganti aku memasakkan apa nasinya. Wah itulah memakai madhab Syafi'i ini ya kah merdeka benar bini. Nah mbah bang jar berarti kada usah berpadahan jar lakian berdiaman aja, jadinya kada tahu bini ya kah sakannya kewajiban inya padahal kada boleh lah minta. Ujar sidin dalam kitab Nawadh-Dhahir annahu yajibu 'ala zawji i'lamu zawjatihi bi annaha la yajibu 'alaiha khidmatuh. Dan zahirnya bahwasanya wajib atas suami memberitahu istrinya bahwasanya tidak wajib atasnya melayaninya. Ada wajib jadi nang laki punya kawin tah madahilon nang bini nah ikam umanya lah. Sebenarnya masalah rumah ini mulai menapasakan baju sampai memasakkan nasi apa segala macam itu kada kewajiban ikam, wajib memberitahu laki lon bini. Bima jarat bihil adah, dengan sesuatu yang berlaku kebiasaan, minat tabakhi wal kansi wa nahwihima, daripada memasak, menyapu dan seumpamanya. Menyapu kan wajib juga. Mimma jarat bihi adatuhun, daripada sesuatu yang berlaku adat mereka. Memang adat bebinian biasanya dilatih kuitan, bisa mandiri, bisa sapu bisa, betetapas bisa, bemasak bisa. Cuma amunnya balaki seberataan kewajiban laki. Nah, tetapi juga ya kah timbang rasa juga pengen lah amun nyajar nang bini orang itu ulun mah ambil nang wajib-wajibnya jajar. Nah pernah wajib ulun biasanya itu aja nang ulun menyaka itu apa ada apa aku nang bemasak, aku nang betetapas apa segala menyapu, ikam nang begawi tak pernah punya ulun suruh buku piah turun ke sekolahan aja kan lah karena itu ya kah kenapa termasuk wa ashiruhun nabil ma'ruf juga ya kalau lah bertenggang rasa tah begaul dengan nang baik. Nah kita juga sebagai lelakian jangan mencari nang wajib-wajibnya jalan nang bini betanggang rasa juga. Aku nang wajib sekian ada juga ya kan. Amunnya kita mencari nang wajib-wajibnya aja nang bini juga menjadi balasnya mencari nang wajib-wajibnya jalan kita.
game kita berusaha kada kawa apa kada kawa sampai ke bemasak kita nang wajib bemasak. Nah. Bajar mun kayak itu jar mun bini melayani biasanya nya kada tahun itu kada wajib loan inya wajib lah kita membayar upahan harian upah inya apa berkhidmah membantu di rumah ujar ulama kada wajib kenapa tiwas kada bertakut pulang tiwas kada bertakut memang kada kewajiban inya tapi laki kada madahe ya kah lalu nang bini ini begawi di rumah ya kan mulai menyapu sampai bertetapas sampai inya apa bermasak bah mengaji lalu menuntut ke rumah jadi berarti selama ini biasanya kada wajib ulun minta ganti upahan padahal kan kada wajib kenapa kada wajib tiwas kada bertakut litaksiriha bi'adami su'ali an dzalik wa ma'a dzalika law fa'alathu wa lam ya'lamha yahtamilu annahu la yajibu laha ujratun 'ala al-fi'li litaksiriha bi'adami su'ali an dzalik. Itu masalah tadi. Kalau inya melakukannya dan inya kada mengetahuinya, berkemungkinanlah bahwasanya kada wajib baginya itu upah atas perbuatan inya. Kenapa? Karena lalainya dengan tidak bertanya tentang itu. Bi'adami su'ali an dzalik. Tentu kadang kada masalah makanan aja kena lah nang wajib dengan sebab nafkah ini, tetapi kena pengikutnya lah, penggiringnya, artinya kada makanan aja sebuting ya lauk pauknya ya kena pakaiannya baju wajib kita laki menukarakan paling sedikit 2 kali dalam setahun, musim panas lain bajunya, musim dingin lain bajunya, nah itu tak wajib. Karena di sini yang dipadahkan sini ma yajibu liman wajabat lahun nafaqah. Nah. Kemudian ya, istri yang ditalak dan masih berada di masa iddah, napa aja nang wajib diberikan oleh mantan suaminya. Mun secara fikih kan dianggap mantan suami pang lagi masih ada hubungan suami istri, hanya saja yang berkaitan lawan istimta itu nang kada boleh. Sisanya hukumnya sebenarnya sama lawan laki bini. Nah, yajibu lil mu'taddatir raj'iyah, wajib untuk perempuan yang di dalam masa iddah rujuk, iddah tolak rujuk, tolak raj'i, wal ba'inil hamil, dan yang ditalak bain yang sedang hamil, ma yajibu lizaujah, sesuatu yang wajib bagi istri. Maka bagi perempuan yang berada di masa iddah, iddahnya iddah raj'iyah, artinya binian tadi ditalak, talak rujuk, talak raj'i, talak 1 atau talak 2, dan bukan khulu talaknya, karena namanya khulu semalam biar talak 1 itu dihitung bain. Nah, begitu pula bebinian yang ditalak bain tapi dalam kondisi mengandung. Nah, napa nang wajib? Sesuatu nang wajib bagi istri nang kaya bininya, maka inya wajib mengongkosi makannya, memberikan inya lauk pauknya, makanan pakaiannya ila akhirih. Amun bebinian nang ditalak raj'i, talak 1 atau talak 2, kewajiban itu ya kah
gasan diri binian itu. Amun seandainya orang sudah talak bain tapi inya sedang mengandung, kewajiban nafkah untuk anaknya nang dikandungnya. Karena munnya bain itu kan kada dianggap bini lagi sebenarnya. Cuma karena bininya nang ditalak bain tadi sedang mengandung, maka bagi nang laki pun wajib memberikan nafkah bagi istrinya tadi, bagi mantan istrinya tadi. Nah. Walil ba'inil ha'il, dan bagi perempuan yang ditalak bain, yang kosong, arti kosong dari kandungan, kosong dari mengandung. Wal mutawaffa anha zawjuha, dan perempuan yang kematian laki. Wal mutawaffa anha zawjuha, ini perempuan yang kematian laki, walau hamilan, sekalipun mengandung, as-sukna faqat, tempat tinggal saja. Nah, adapun bebinian nang ditalak bain dan inya dalam keadaan tidak mengandung, nang wajib diberikan tempat tinggal saja. Adapun masalah makan kada wajib diongkosi. Nang kayak itu juga bebinian nang kematian laki, biar dalam kondisi mengandung, ya kah, itu wanang wajib nama diberi makan saja, diberi tempat tinggal saja. As-sukna faqat, as-sukna faqat. Jadi lengkaplah bebini yang sudah ditalak raj'i dan bain nang mengandung, maka nang kaya bini asli napa aja nang wajib nang dibari gasan bini nang kaya tujuh wajib diberikan bagi mereka. Adapun perempuan nang bain nang kada mengandung dan kematian laki hanya diwajib disediakan tempat tinggal saja. As-sukna faqat. Baik. Nah, kemudian nafkah pulang tadi wajib dengan sebab pernikahan dan wajib dengan sebab qarabah, yakni keluarga. Nah, an-nafaqatul wajibatu bil qarabah al-kifayah. Nah, nafkah yang wajib dengan sebab keluarga yaitu kecukupan. Arti cukup iyakah nang manganyangi lawan keluarga tadi, kanyang nang kira-kira sidin kawa berjalan, ya kah, aku kunjang-kunjang hendak kemana kuat fisik, berarti kada bertentu semut dua mut nang kayak nang mau kosi bini tadi kada, nang penting kanyang. Itu nafkah keluarga. Jadi bedanya antara nafkah istri tadi lawan nafkah keluarga, patokannya ya kah, nang penting manganyangi. Nah, itu fayajibu isba'ul qaribi isba'an yaqdiru ma'ahu 'ala taraddud wat tasarruf. Maka wajib menganyangi korobat kenyang yang mampu ia bersamanya atas berjalan bolak-balik. Taraddud itu artinya berjalan berkunjang kasih to kamari ada tenaga. Nah, wat tasarruf wala tajibul mubalaghatu fihi, dan kada wajib berlebih-lebihan padanya. Kalau pang ditukarkan seminggu sekali daging, kena hari Senin ayam misalnya, kada wajib berlebih-lebihan. Cuma kada wajib juga seadanya, asal hidup aja. Ya kah, kama la yakfi saddur ramak, sebagaimana tidak cukup ya kah saddur ramak artinya menutupi menutupi kebutuhan aja, menutupi ya kebutuhan dari asal hidup aja tadi habisnya kada juga pang. Jadi nang wajibnya kita menafkahi keluarga
sekedar sidin itu kanyang. Nah, selain makanan, wajibu lahul udmu, wajib baginya lauk pauk, menyediakan lauk pauk. Wal kiswah, pakaian. Wasukna, tempat tinggal. Wa mu'natu khadimin, gaji pembantu atau nafkah pembantu, mu'nah lah, nafkah pembantu. Wa ujratu tabib, biaya dokter seandainya berobat. Wa thamanu adwiyatin, dan harga obat, wajib inya menabusakan obat amun seandainya ada apa garing. Nah, jadi amunnya misalnya anak mongkosi kuitan, amunnya kuitan misalnya garing, wajib membayari apa ongkos sidin ke dokter. Kemudian amunnya seandainya berapa tabusan obatnya, wajib menabusiakan obatnya. Di samping tadi makanan, menyediakan lauk pauk nang cukup, kemudian apa tempat tinggal nang layak. Nah, ya kah ini nafkah dengan sebab keluarga. Atas siapa? Alal aslil musir, atas asal ini digunakan dalam bahasa Arab orang nang melahirkan kita sampai ke atas. Kalau sampai Nabiullah Adam asal ngaran. Jadi amun seandainya misalnya nih, iyakah orang ini kada bekuitan, ya kala siapa nang menanggung pakaian. Nih bicara dulu nafkah kan anak nang wajib atas orang tua. Amun orang tuanya ada, pun orang tuanya ada siap kamana belimbah kawadah pakaian ke atas. Alal asli. Nah, alal aslil musir. Nah, adapun pemahaman sebahagian orang, amunnya amunnya meninggal kuitan nang abah jar marina nang wajib ongkosi kada. Karena nang wajib ongkosin itu asal itu orang tua ke atas. Orang tua kada dakai nini, balda nini dato, nah ke atas tidak menyamping. Kalau paman itu menyamping ding sanak abah kada. Iyakah mereka bisa menjadi wali anak, tapi beda antara wali anak lawan nafkah. Nah biasanya orang tercampur di sini. Iyakah wali anak bukan orang nang wajib memberi nafkah. Kada mesti mintu dah, kada mesti. Walaupun punya wali anak misalnya abah ya kala, ya abah itu wali anak, ya abah itu juga wajib mengongkosi anak. Ya, tapi terkadang bisa aja inya wali anak tapi kada wajib mengongkosi. Nah ini jasiden nafkah wajib dengan sebab korobat, artinya keluarga, yaitu yang mencukupi, ya, yaitu kecukupan. Ya, alal aslil musir, atas asal yang mampu. Alal aslil musir. Bil fadili an mu'natihi wa mu'nati zaujatihi, dengan sesuatu yang lebih daripada nafkahnya dan nafkah istrinya. Maka kuitan wajib mengongkosi anak lamun seandainya ada bisi biaya lebih untuk kehidupannya dan kehidupan istrinya. Mun seandainya dalam sehari semalam itu inya hanya bisi duit, gasan makan inya dan bininya aja kada wajibnya mengongkosi anaknya. Al aslil musir lil far'il faqidi lil kifayah, untuk anak yang tidak mempunyai kecukupan. Lil far'il faqidi lil kifayah. Al-ajizi an iktisabiha, yang tidak mampu daripada berusaha, ada mampu berusaha. Maka anak nang wajib diongkosi kuitan yaitu
kakana nang kadada bisi kecukupan, kadada bisi duit, usaha kada bisa. Maka keluar daripada anak nang kadada bisi kecukupan, kalau seandainya nih kenanakan halus tapi nya bisi apa? Warisan. Siapa kan nang meninggal, ya kah? Sekalinya nya dapat warisan. Dari warisan itu misalnya se-M duitnya, tapi duit anak tadi kada wajib kuitan mongkosi. Nah, tapi apabila kuitan wajib mongkosi anaknya, seandainya anaknya kada ada bisi duit, anak bisi duit kada wajib kuitan mongkosi, dan kada mampu lagi berusaha. Maka kalau seandainya anaknya tadi sudah balik dan mampu berusaha, maka kuitan kada wajib lagi menanggung anaknya, sekalipun dalam menuntut ilmu. Garis mereng pondokan nang sudah balik, maka kuitan kada wajib mengongkosinya. Balik bakal pulang, seandainya balik tapi gila, wajib juga kuitan mengongkosnya. Atau misalnya garing, tapi garingnya kada kau lagi berusaha, kuitan wajib mengongkosi anaknya. Nah, jadi syarat kuitan wajib mengongkosi anak dua: anaknya kada bisi harta, kemudian inya kada mampu berusaha. Naam, ada pendapat dalam madhab kita, kalau seandainya penuntut ilmu tadi, ini masalah penuntut ilmu lah, pondokan lah, seandainya inya kada ada bisi waktu lagi, seluruh waktunya untuk ilmu, masya Allah, tabarakallah, guring aja lah lon kitab sebuting, kada nang lon HP sebuting lah, nang kitab sebuting kada ada waktu lagi kecuali ilmu. Dan diharapkan anak ini sukses, maka wajib bagi kuitannya mengongkosi anak tadi biar inya mampu berusaha. Jadi syaratnya tapi dua buting, orangnya tadi kada ada bisi waktu kosong, kemudian yang kedua orang ini diharap kesuksesannya, ini orang ini cagar berhasil, ini orang ini alim nih, ini orang ini cerdasnya, kan anak nang cerdas tuh berpotongan aja, nang tak kurang berpotongan juga, ya kan? Orangnya kan, orangnya diharap cerdas, kan anakan tadi wajib kuitannya mau ongkosi. Mbah pang amunnya rata-rata wadah kita sini, oh masya Allah, sekolah paling sampai tengah hari ya kelak, sisanya kitabnya buat dalam lemari, isok kena hanya berdapatkan kitab pula rata-rata. Ya ada banyak, dan 90% entah dia ongkosi kuitan juang ini. Wah, berarti kuitan itu ketahuilah bahwa sidin batabarrok besodakoh lon kita. Sebenarnya sidin kada wajib mengongkosi kita, kada wajib. Tapi kuitan saking hendaknya anak nih kayak orang jua ada bisa ilmu pengetahuan, maka diongkosi sidin. Dan karena itu apabila anak ini kada wajib diongkosi, maka kuitannya yakah kada menanggung anak ini dan kada berhak mengeluarkan zakat fitrah gasan anaknya. Nah kasih itu bungahnya. Maka bebuhan pondokan radhiyallahu anhu, lamun hendak berzakat fitrah, ya kah? Nah, kenapa? Kuitan cukup menjulungi duit atau menjulungi barasnya nang meniati ikam sorok. Ada sah kuitan neite, ada sah. Kenapa? Ikam kada wajib diongkosi. Sedangkan zakat fitrah itu tanggungan kuitan apabila kuitannya wajib mengongkosi anak. Amal kamu kada wajib diongkosi, maka kuitan kada berhak untuk mengeluarkan zakat fitrahnya. Jadi di sini ada sebahagian hal nang rancu di masalah ini, ya kan? Inya kuitan merasa anak ini masih sidin mengongkosi, jadi jangan kuitan aku aja nang mengeluarkan zakat fitrahnya, kada itu. Ikam apa kita lihat dulu apakah orang ini wajib diongkosi atau kada. Mun wajib diongkosi, berarti kuitannya nang mengeluarkan zakat fitrah, kada wajib diongkosi. Inya sorong mengeluarkan zakat. Masalah kuitan hendak memberi ibarasnya atau memberi duitnya terserah, cuma nang meniati siapa orangnya.
Ini pahami ini masalah ini lah. Ini banyak yang terlapis di masalah ini lah. Nah ini masalah kuitan nang mau ongkosi dapat tadi anak. Nah masalah yang kedua tadi nang terlapis tadi itu masalah wali lawan nafkah, bahwa nafkah tidak menjalar ke mana, ke wadah marina. Nafkah itu alal asli, atas asal, bukan atas hasyatun nasab ya am. Rancak ulun dengaran itu tah. Ini jar kada ada bisa diabah lagi berarti marinanya kalau jangan wajib mau ongkosnya kata. Nah, seandainya nang kenanak tadi bisa duit, marinanya sebagai wali itu mengelolakan apa? Mengelolakan duitnya. Mun seandainya abah kada baamanah lawan nang bini, lawan mamanya diamanahi abahnya mun aku matilah ikam nang mengelola keuangan anak kita, gasaninya sekolah, gasan apa segala macam, dah boleh. Maka mamanya nama mengelola duit tadi atas nama wasi ngarannya, kada wali kada wasi. Nah, karena dalam madhab kita nang mu'tamad mama kada kawan jadi wali anak. Ala kulli hal sudah lewat masalah. Nah kemudian sebaliknya tadi kuitan mau ongkosi anak, ini dibalik pulang. Wa alal par'il musiri bima dzukir, dan atas anak yang mampu bima dzukira dengan sesuatu yang disebutkan, artinya bisi lebihan daripada nafkahnya dan nafkah istrinya. Nah wajib bagi anak lil asli untuk asal tadi kada terbatas nama kuitan, tapi sampai ke atas pokoknya semua yang melahirkan kita ngarannya asal. Amun seandainya kai hidup wajib juga kita mau ongkosi kai. Amun seandainya abah kita kada kau lagi mau ongkosi sidin, kai kada kau lagi berusaha, pendapatan kada ada bisa. Nah wajib juga pokoknya alal asli. Apa lil asli al-faqidi lil kifayah, yang tidak mempunyai kecukupan. Nah al-faqidi lil kifayah. Tetapi tadi anak tadi wajib mengkosi asal kuitan ke atas ya kah, kai sampai atas apabila inya bisi biaya lebihan daripada nafkahnya dan nafkah istrinya. Namun seandainya anak ini hidup pas-pasan juga, nah makanya kada wajib mau ongkosi kuitan. Pas-pasan dalam arti kada ada bisi labihan. Nah wa in qadara ala iktisabiha, sekalipun ia mampu atas berusaha. Oh ini beda lawan nang anak tadi. Munnya kuitan wajib menafkahi anak, lamun anaknya kada kawa berusaha lagi, hanya wajib dinafkahi tadi ya. Kalau munnya sudah balik kada wajib lagi kuitan nafkahi. Lamun ke atas ya kah anak ke kuitan, biar sidin kawa berusaha tapi sidin kada ada bisi harta nang mencukupi sidin, wajib bagi anak memberikan nafkah gasan kuitannya. Nang kada ada bisi kecukupan, biar sidin mampu berusaha. Nah fala yukallifuhu, nah kada boleh membebani asal berusaha. Allah menyuruh kita disuruh berbuat baik lawan kuitan. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Jar Allah taala ya kah kawali kuitan itu selama sidin hidup di dunia dengan cara yang baik. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Allah menyuruh mengawali kuitan dengan cara yang baik, dianggap baiklah. Munnya kuitan sudah Tuhan disuruh berusaha kada. Karena itu kuitan walau mampu berusaha kada
kada boleh disuruh sidin apa tadi si anak tadi wajib menafkahi kuitannya, dan sidin kada boleh dibebani untuk berusaha. Pian kau wajib usaha lagi, usaha pang pian ada boleh itu. Ada boleh. Walaysa minal musahabati bil ma'ruf taklifuhuma al-kasba ma'a kibaris sin. Bukanlah bagian daripada mengawali dengan cara yang baik, membebani keduanya berusaha dengan usia yang tua, ya, beserta usia yang sudah tua. Sudah tua disuruh aja lagi berusaha, kada patut, kada layak. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Dikit dong. Ada. Sedikit barang kita membaca Risalah al-Jami'. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa yanbaghi al-i'tina'u bil ikhlas. Nah, ini setelah sidin membahas tentang sembahyang, rukun-rukun sembahyang. Nah, lalu jar sidin wa yanbaghi al-i'tina'u bil ikhlas, dan sepantasnya mementingkan dengan ikhlas. Jadi sembahyang kadang asal sembahyang aja, tapi harus dilandasi dengan ikhlas. Nah, napa gerang ikhlas nito? Wa huwal amalu lillahi ta'ala wahdahu. Dan yaitu beramal untuk Allah Ta'ala semata. Kada bercampur lawan yang lain. Kita sembahyang murni kesan Allah Ta'ala, maka itu adalah ikhlas. Jadi ini ikhlas apa? Ikhlas tingkatan tertinggi. Al-amalu lillahi wahda. Karena ulama membagi-bagi ikhlas nih. Di antara ikhlas jar yaitu orang nang sembahyang karena takutan lawan neraka, maharap surga, ikhlas juga kalanya. Tapi ini ikhlas tingkatan di bawah. Atau misalnya kehimungan dapat nikmat dunia lalu sembahyang, kehimungan dapat nikmat, ikhlas juga aja. Nah, ini tingkatan yang di bawah lagi. Nah, tingkatan ikhlas yang paling tinggi yaitu kada mencampur sesuatu dalam pekerjaan kecuali Allah. Wal amalu lillahi ta'ala wahdahu. Dalam hadis, akhlisu a'malakum lillah. Ikhlaskanlah segala amal kalian untuk Allah. Fa innallaha la yaqbalu illa ma khalas. Maka sungguhnya Allah tidak menerima kecuali sesuatu nang ikhlas, nang murni. Ini pentingnya ikhlas. Lawan daripada ikhlas yaitu orang nang mengerjakan ibadah riya, minta lihat orang lain. Dia salah satu penyakit hati, ya, riya, ya, sum'ah, ya, minta dengar orang, riya, minta lihat orang. Yang kena di hari kiamat orang nang riya ini, ya kah, dalam hadis qudsi, seandainya orang tah dalam ibadah riya, ya, di hari kiamat jalan Allah Ta'ala ikam datangi lawan siapa ikam riya bakasnya di dunia, ambil pahalanya di situ. Itu orang nang hendak berdapat lawan Tuhan dengan cara nang selamat, maka jangan riya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Akhirnya Pak, surah Al-Kahf. Siapa yang hendak berdapat lawan Tuhan dengan cara selamat, beramalnya amal soleh dan jangan menyekutukan Tuhan di dalam menyembah sidin.
Kayak menyekutukan Tuhan dalam menyembah sidin, ujar ulama tafsir, riya. Nah itu deh, orang nang napa? Orang nang riya, kelak di hari kiamat disuruh Allah Ta'ala cari ikam makasnya di dunia riya lawan siapa? Nah, ambil di situ apa? Pahalanya. Itu wahwal amalu lillahi ta'ala wahdah. Kemudian pula wayam bagil hudur, dan selayaknya hadir dalam sembahyang. Arti hadir dalam sembahyang wahwa an ya'lama bima yaqul wa yaf'al, dan yaitu bahwa ia mengetahui dengan apa yang ia katakan dan ia perbuat. Itu minimal orang yang hadir di dalam sembahyang sadar inya lagi berucap napa, lagi menggawi napa. Karena itu rancak di semacam ini jauh pengajian nang kene guru kami Al-Habib Ali Masyhur ya, sidin membaca Muqaddimah Hadramiyah, membaca Minhaj. Jadi Mbak Sidin mendadak lawan santri ini takon di situ. Ya Sidin, imam waktu subuh tadi membaca apa aja Sidin? Karena Sidin pelajaran Sidin bisukan. Jadi bertakon, ikam subuh tadi sembahyang kalau imam baca surah apa? Lalu jatang angga beratan kadang mengatakan pang lawan bacaan imam subuh tadi. Oh jasidin berarti ikam jasidin kada hudur dalam sembahyang. Kada hudur dalam sembahyang. Kenapa ikam kada sadar napa na ika ucap apa na ikam gawe? Wa yambaqil hudur wa huwa an ya'lama bima yaqul wa yaf'al. Nah, orang nang kada hadir dalam sembahyang, iya nang sembahyangnya kada mencegah inya daripada perbuatan nang keji dan mungkar. Itu Imam Ghazali. Jadi ujar Imam Ghazali, salatul ghafil la tamna' minal fahsya'i wal munkar. Sembahyang orang nang kada ingat lawan Tuhan, kada ingat inya di waktunya sembahyang, kada ingat inya haratan membaca napa, menggawi napa. Sembahyangnya tadi kata kawa mencegah daripada perbuatan nang keji dan mungkar. Sedangkan Allah berjanji dalam Al-Qur'an, "As-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Kenapa jar aku ngene ya sembahyang ya umpet jo beramian ke orang. Maka Allah mengucap innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Mungkin kita evaluasi kita sembahyang kada hadir hati lawan Allah Ta'ala. Dalam hadis laisa lil mu'mini min salatihi illa ma'aqal. Tidaklah bagi orang yang beriman dari salatnya kecuali sekedar kesadarannya. Sekedar inya sadar dalam sembahyang, sekedar itu nama pahalanya. Ada itu jar Nabi aja pulang. Terkadang orang selesai daripada salatnya dan tidak ditulis baginya kecuali 1/10 dari salatnya, 1/9, 1/8, 1/3, 1/2. Kenapa? Tergantung kekhusyuannya, kehadirannya di dalam sembahyang. Wal khusyuk, dan khusyuk selayaknya juga pulang, iya kah? Bagi orang yang sembahyang itu khusyuk. Napa khusyuk itu? Wahwa sukunul a'dha, dan yaitu diam anggota badan. Diam anggota badan. Jangan gual sembahyang. Ini ada juga orangnya gini sembahyang gual. Ini orang ini kada khusyuk gini. Ya kah? Orang khusyuk tandanya yaitu anggota tubuhnya berdiam, sukunul a'dha. Wa hudurul qalbi, dan hadir hati. Oh berarti di antara khusyuk yaitu hadir.
Ya kan tadi selayaknya orang sembahyang tuh hadir hatinya. Di antara apa? Di antara khusyuk yaitu anggota tubuhnya tadi tentram, diam, kemudian hatinya hadir. Wa hudurul qalbi wa tadabburudz dzikr, dan merenungakan zikir. Haratan sembahyang iya kah amunnya lewat ayat tasbih bertasbih, amunnya lewat ayat adab minta perlindungan dari Allah Ta'ala, minta perlindungan dari Allah Ta'ala daripada adab. Amun lewat ayat rahmat minta rahmat. Nah itu diantara tadabbur. Jadi dalam sembahyang diantara tanda khusyuk, tanda khusyuk yaitu orang itu iya kah tahu saat ini ayat apa. Nah, tapi ini orang nampak hampang lah. Jadi menyelewat ayat napa rahmat minta rahmat, lewat ayat adab minta perlindungan. Ya, wahakala. Wa tadabbur dzikr. Fa inna ma yataqabbalu Allahu minas shalah biqadril hudur. Maka hanya saja menerima oleh Allah daripada salat sekedar hadirnya, hadir hati dan khusyuknya. Sekedar kita hadir di dalam sembahyang, sekedar itu juga Allah Ta'ala menerima sembahyang kita. Ya mendengar kisah ya kah Allah alam sahih kata kadanya bahwa Rasulullah ya kah berucap lawan Sayyidina Ali, ya Ali, seandainya ikam khusyuk aku beri ikam selendang. Punya ikam sembahyang khusyuk aku beri selendang. Jadi Sayyidina Ali ini khusyuk benar sudah mulai rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga. Rakaat keempat pas haratan sujud terakhir biasanya atau tahiyat akhir kah sekalinya memikirkan dapat juga aku selendang apa aja warnanya bah salam takunin Nabi weh Ali hendak selendang warna apa, warna hijau je sana Ali kada khusyuk je artinya je Nabi berarti dalam sembahyang ikam memikirkan warnanya ya kan ikam khusyuk bujur kada sempat mikirkan warna. Salam takut di Nabi hendak warna apa? Warna hijau. Sedikit ya dalam sembahyang ada apa? Ada lupa Allah Ta'ala, berarti kada maksimal pahalanya. Kalau orang hendak maksimal pahalanya mulai awal maka takbir sampai salam. Apa? Hadir hatinya dan khusyuk dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala. sedikitnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل رسولك ولا تقبل من ذلك وقرأنا وعملنا من عقبك في هذه المسلم مباركة لتوصل ورحمة النازل ورد شاملة وغضب من قبل وقدم من حضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسلم الأنبياء والمرسلين وكم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم ونحكم عن المسلمين والمسلمات والمؤمنين وصل إلى روح من تقدم في هذا المسلى سيدنا محمد رافعي ورحمه الله ورحمه الله وصلى وقام سيدنا تجمعين ثم روح خصوصا مع التين السدرج بن أحمد سدرجة وصوله وفرائه ورسوله ونبينا وصلنا وثاب ذلك منا إليهم واجعل في لهم النار في ذلهم النار عند قلهم النار ستر لهم النار حجاب من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم وهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حين الإيمان توفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمة اللهم انفعنا بما علمتنا ورب علم الذي ينفعنا وفقنا وفقها من قرابتنا في المقتل والثوى ذكر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين